Hai teman-teman semua, kenalin nama gue Arya. Gue mau cerita sedikit. Kemarin malam pertama kalinya gue main di lapangan bagus di Senayan. Namanya Stadion Madia Senayan. Dari dulu cuman bisa nonton aja gue. Sekarang gue jadi pemain, walaupun cuman pemain fun football. Tapi seru sih. Asli rumputnya enak buat lari dan passing. Stadionnya bagus, kapasitas penontonnya banyak. Seru deh pokoknya. Segitu aja ya teman-teman ceritanya dari gua. Salam olahraga. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Makasih.